Lúc chúng tôi miền xâm án, xâm mạch chất ở chân trái bật sập hía, bàn anh chương trị ở thập đáy, nông vị thị bảo các cái xâm rũ nông bằng phình mặt thèm xâm mạch sập hiếp, cân nạc cà mạc ca, xạc khá, xâm mạch công nê rí con phụ chia, đâm bày xoắn kịp hiếp, nâng áp hí vót khai phổ sát. Chỉ mỗi nông vị thị ní, lúc chúng tôi miền xâm án, bàn thật lấy nâng cao xa xa trong phố cách khách khóng phần phái, dược ốc cầm lãng cải chất xâm mạch đáy nâng cao tự tù khổ trấu, nông cao bằng phình phía cách ca nghĩa cho là nà xa trái, nông ra dạ phê cân lồng mốc, và bỏ lục xảy đại chiếc thả nạng đăng nông cổ rộp lâm đặc nạ tu tiền khai phổ sát, tự tù bàn chụp chơi cụ ở cột xâm quần. Lục chùm tiêu bàn ọp ọ trong phụ lục chùm tiêu liên khai chỉ tái, nâng lục chùm tiêu lục xảy đại chiếc xe mạch chất cân nạng cà mạc ca xa khá xe mạch công nề đi công của chiếc đâm bây xanh tiếp hiếp nâng áp hiếp vọt khai phổ sát, đại bàn xe mạch chất châu rùm khăn nông xa cà mạp hiếp xe mạch công nề đi, tạm xe kết đây xâm rách ở bạc xe mạch công nề đi công của chiếc đâm bây xanh tiếp hiếp nâng áp hiếp vọt. Lục chùm tiêu bàn phát đàm phát nhà đòi cà nạng cà mạc ca xa khá xe mạch công nề đi khai phổ sát, đại trang bàn phát cài xâm rô nâng bầm phênh bàn thám. สมาชิกเนี่ยไงนี้เราบรรทออการคัดคอมปรังปรายกรุ๊ปสกรรมเพียบโดยเชี่ยวปงเริงระเบียบระบบผู้ก้าเจ๊บใบใจตุนตีเพื่อกระจายตัวของเราต่อดอกหนักดอกน้อมในขณะกรรมการสมาคมเนรีสาขาอนุสาขาแตงหนักแฮดสโลกมันตีองกับเพียบกันใต้ตุลุ่มตุลย์หนึ่งสี่จุดเราแต่ตามกุนโยบายระบบประมุขกิจรัฐบาลกัมพูชี ได้บานตัวตัวสกอตฮะสตรายคือเจ้าอังคณองดารังม้อมในเศรษฐกิจนั่งสังคมจิตระบบยิงแต่ออกเหนือโลกจำเที่ยวกงสลอนดำนางอริคไฮเปรเวงบรรจุสมัยสมนาจิมวยมันตรายโจนิวอตนั่งโลกรูเนกรูมวยร้อยปรัมปีเนะเนื้อคุ้มรุงดำไรสระบับนุ่มไฮเปรเวง ขณะอากาศชุบสมัยสนามมันตรีนิวัตจุนรวมแตงลูกครูเนกครูจำนวนมือร้อยปรัมปีเนะลูกจำเที่ยวกงสลอนดำนางเรียบมันดูไข่ไปแหวงบานน้อมหมกเนื้ออ่ำน้อยซ้อมแผลปลาปลารวมแตงถับอากาศใจจู้มันตรีนิวัตจุนนังมิตรประสาทหาอากาศสถิตมีนกาปลายปลุ้ลส้มเอามันตรีจู้นิวัตนังลูกครูเนกครูไทยตอมสกปรกเพียบดาวรุ่นเนื้อหกสะอาดเจี๊ยบประจำเจี๊ยบปิเศษยกเจ็ดตุกดะ ตุบสกัดจมือเรียบบาดสกอลโควิดดับระบุนไฮเตอร์กาปีเอาจวนได้รู้เนื้อตามกันหลงไหมประกันเอาวิธีในการสกับปีบาลนังตามอนุสักระบบประมุขบริรัฐปีบาลกองตุ้ยสำเร็จจูวิธีในการใบกาปีใบกลมลูกจมเดียวดำนางเรียกขัดไปแหวงโซมาเปียวเนียวดากรมการเงี้ยบรรทออคัดคำรุ่งเนี้ยยกจะตุกดับบำเพ็ญเพลิดเกิดแต่ตามแผนการนังตรึกดังสกตุกระบบประชีพปรวัตได้เมียนชีวเพียบกว่าขาด ลูกจำเที่ยวกงสลอนรวมแตงสับประจุนได้ชี้มาจากอำนาจมีนลูกใส่รอดใส่น้าเนปนุ่มเป็นลูกนาพะเนปนุ่มเป็นลูกซานเทวันจุนจิตไม่สิงจิตอเมริกนังแผ่นเยียบานนวมยกซ้อมแผลใจจุนตะดาลมันตรายโจนิวัตลูกครูเนี่ยครูมร้อยปรัมปีเนี่ยสรบจีตกพระจำนวนเชียงดาวปรัมใบเลียนเรียลดาวซ้อมแผลได้บานตะดาลจุนเนปิลนิกนงแม่แม่เนี่ยตะตัวบานอังโกมีตะไคร้ตะสีอิ๋วไตรคอสบู่นังทวิก อัญญาทอมมีนสมัติกายแจงมาภัยปรามเจตินิแคสรวมมีนอัญญาทอจีตประยุทธ์ประช่างตระหนินอภิบาลร้องตัวบรรทุกตระหนินสนองการร้องนกบาตัวบรรทุกตระหนินเมย์เป็นเจ้าการร้องกองอบุทัดตัวบรรทุกตระหนินอาเกณฑ์นายกทหารก้อยนังรัตกรกัมพูชี หนึ่งนายกทหารประชังบัตรเมื่อปัจจัยปีเจได้บานโจรุ่มสิกาศิลาสได้ปีการห้ามคอดการปราบปรามการนำโจการทั่วอาชีพกรรมบริเอเล็กทรอนิกส์นั่งผลิตภัณฑ์เอทีพีปัญญาปุ่งร่างการห้ามคอดการปราบปรามการนำโจนั่งการทั่วอาชีพกรรมบริเอเล็กทรอนิกส์นั่งผลิตภัณฑ์เอทีพีสอบตามสิกได้นายน้อมระบบริกรทับพิบาล ตามการดังปีองค์การเจรณาดังใบสกปรกกัมพูชีปัจจุบันนี้ตุบใบริกรัฐบาลบานเจนในสกได้แนวนอมห้ามคอดการปราบปรามการนำโจนังการทั่วอาชีพกรรมบริเอเล็กทรอนิกส์นั่งผลิตภัณฑ์เอทีพีเนื้อขนมปริจินจากกัมพูชีกาปีชั่งปีปอนด์บุญนั่งดามชั่งปีปอนด์เผยมวยอย่างนั้นได้ก็สกปรกเพียบในการลุ่นนั่งการปราบปรามน้ำมันตอมบัตรหลบจังปีประเทศกัมพูชีนั่นเลย ក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នកម្ពុជានៅតែមានអ្នកប្រើប្រាស់ផលិតផលខុសច្បាប់នេះហើយពួកគេថែមទាំងហ៊ានបង្ហាញសកម្មភាពនៅលើបណ្ដាញទំនាក់ទំនងសង្គមទៀតផងចំពោះអ្នកនាំចូលនិងធ្វើអាជីវកម្មលើផលិតផលខុសច្បាប់ទាំងនេះវិញគឺបានបញ្ចេញសកម្មភាពលក់យ៉ាងក៏ខ្លើនមិនខ្លាចផុសឬឡាយលក់នៅតាមបណ្ដាញទំនាក់ទំនងដូចជាតិកតុកអ៊ីនស្តាក្រាមតេលេក្រាមនិងជាពិសេសគឺហ្វេសប៊ុកតែកតឹងនឹងការលក់នៅតាមទីតាំងវិញឃើញថ
hàng cà phê rưu hàng xem xếng ai khá tiết mình liệt cả nạ chìa cá nạp tỷ tăng đồng bầy đợt đô tùm nền. Khu rầm lực phong đại tháng cả pra bà rầy electronic nâng phần tập hòa ATP cư miên cổ thân nạc khả lăng nạc khả nông nụ rù miên cả phút tú đại bóng cò miên cổ thân nạc thông thông ngô nâng cả chìm lón chìm ngư vì mình nạc tập mà nạc. Đại xa cả pra rùm khả lý chìa bí xét chìm ngư COVID-19. Lớp viên này tiết xô lửa xong lọc đại pra khả nông bà rầy electronic nâng phần tập hòa ATP cư miên phút tốc nâng sản lập thiệt kì mì cổ thân nạc chìa tràn ưu chìa sản lập thiệt kì mì nicotine, glycerin, nâng propylate, clico chìa đàm. Môn trái chọn của phố cổ dung sẽ tự cách nâng hệ rành vật thọ ai đâm nhìn lên bàn thay mình chạy thả. Sẵn tự thiếp bàn phố ai bóng ôn vật chìa bộ rọt cục mà chạy thán. Nâng bột bò rời sát, miền ọc các cho rùm cò sáng nâng áp hì vọt bì xay bột chạc nâng ảnh nạch chạc cho môi rì rọt thập bị bá ở căn tà rì châm rán thảm tiệt. Thành khả nông ọc càng chương trị thập đấy nâng khả nông bị thi xâm phốt lâu bệt tông tờ tầng 4 mát bằng đòi mùi bón mà phây 7 mát tây xà rọc 4 bón cao sập bì mát cà rế. Nâng lâu cụ cờ hôm tờ tầng 5 mát bằng đòi 4 rồi mà phây mát tây xà rọc 2 bón 10 rồi mát cà rế. Nâng xuân cho bà đất thật nơi vọt bây mù lũ không cổ phùm chúc, sọc có ảnh đát, thật tạc kéo. Ai cho đóng nhìn lên bán miết ra sao bàn tỏ thả. Xong tiếp hiệp này hai, vì chú mù lật thán cực xâm rạp thơ ca áp hì vót nâng co sang bà tế chết ở bỏ dưỡng ở miền phiệp ở rì châm rán nâng rịch rụt luộc cổ bị say. Hai xong tiếp hiệp này, xong bóng phòng bà chế bà rọt rùm khía ca phía ôi khát tệ bán, còm ôi cọng nà mũi một bấm phanh bàn nụ lại. Ai cho đóng nhìn lên bán mặt thán tiệt thả. Sẽ mất tập hóa chỉ trán tiếng phần hạch bật chắc nâng ảnh chắc. Trở bàn có sáng lãng chìa bần tộc bần tốt. Hai sẽ mất tập hóa tiếng ổn ní. Có đôi chìa mình tìm phép, sẽ là riêng, phần thân nó, biến. Cứ cả tránh vì cả khách không bằng phá như bỏ rì rạch thập bị bác cả bụi chìa. Trong cả đất nôn đòi chìa với, ở bỏ xâm rạch địch cho hồn sán, nì dụ ra bần trái nây cắp bụi chìa. Prom tiếng ca chô rùm phì xâm nạc bóng phóng bởi chìa đối chứ này, dân trở thay rệ xa nâng ca phía xe mặt tập hóa tiền ní, ôi bàn cùng vốn, sạch thề dù ẩn ván, xâm rạp cồn cháu chùm non cỏi ở rồi bỏ dường. Chỉ mỗi khi nít đá, ai cho đông ở rõ lý khá tí ca, có bàn cát ở rùm lất bằng thảm tiết, tự đòi bóng phóng bởi chìa bỏ rốt, có đó chia tài trí dị trí, nâng ảnh áp chìa ba tiền ớ, trở nông khía tự chạo vạ sáng, đô chùm rối nhờ bàn cực khía. Vì sao, nông cục má đem miền ảy dụ chạp bị bấy chân năm lần tới. Đầm bày cả phía nâng bà chăng ca chlông ở rịch rịa đá nâng khăn nông sạng cốm ở rô bò dường. Hai trai cho rùm ảnh vót tam vi thiên lịch ca ở rô bò cổ xuống sức khắp bị bá. Cả đôi chi ảnh vót bày cốm nâng bày cả phía phóng đại. Sông mà chạy thá, xa mặt tập hòa đại trai bàn xung phốt đại ở prác niệp bê ní. Cứ thơ láng trong cạp đôi đám co sáng đòi ai chặt đóm nhìn lên nâng lục trùm tiêu tịch mì lía. Phóng tiền cồn chảy, lục hạ nguồn chiến nâng phía dí. Hai có bàn ở rịp chấm chạy ẩm nói tự đo cổ xa kể cổ khoảng khách chùm nôn 20 nế. Mà nế tự tù bàn ổng có 25kg, tự trái mùi dúa, sko xó, nâng ổng bớt, phòng tiền thạc vi ca mùi cổ xa 50 rìa. Ta chí dì chí 30 nế, khăn nông mà nế tự tù bàn thạc vi ca 50 rìa. Cổ bổng riêng mà nế tự tù bàn thạc vi ca 50 rìa. Sơ xa nụ xa, khăn nông mà nế tự tù bàn xì phớ nâng thạc vi ca mùi chùm nôn phỏng đại. Khách công bố nơi tại chỗ lệ riêng ảnh tiếp hiệp nơi khả nông ca sổ tiên phía nhiều tế sổ. Chắc đánh công bố mê đọc bọn tế sổ thông chiếc dịch rắn, đánh nhắn ở phía nhiều tế sổ tăng chiếc năng ổn trả chiếc, chủ trịch một xâm rác lòng hai cài. Nơi khổng chùm nông đọc bọn tế sổ rồi bọc khách công bố, ưu xuyên chiếc bà mê vùng bố cô chiếc đọc bọn đó xâm khánh, đại miền chùm ngài bị cổng công bố trăng tài 62km, rồi hút đo công bố núm. Trong cả bản đạp tôn rồi bà cổng hôn ách cho rồi bà nè ổng nhá sọc cúng. Bạn vì nè dục đọc bàn tế cho ưu xuyên chiếc bà mê vông bố cố. Đợi bàn sang sông sẵn thác kia sọc đá. Đã khăn nông nụ nè ổng nhá có bàn sang sông tờ lờ hê tha ra chân sẵn phốt chỉ trấn. Đại thamay ní, có miên cao vì nè dục tờ lưu tờ lờ vến. Vì là xâm rạ lòng hai cây nè lưu phân bố cục tờ lờ. Nâng phân lờ mực xa đề miên bảo vành vên bàn thaym tiếp phong đài. Nơi lơ công rôn sang sông phân lờ phân bố cố ní. Lúc bởi vấn thá, quý sạc có sang sông phơi cùng rộng lượng nông bộ cô bằng lước lăng thả. Lâu nay bà xanh dưới dân kết bị chúng nó chấp đàm với á. Cái lỗ xôn với cái nâu chúng nó chung xe phạm rồi. Chẳng phải là với tập đo cái lỗ xam sạc bấy cứ miễn bắt chuyên mùi. Bắt chuyên nó cứ bấm bái tập lâu chuyện địch buôn vành. Bạn chẳng phải chúng nó cái lỗ xam bấy nó cứ nó bẹt cả đá phân nông đề.
chẳng phải để bắt quế mà bắt chụp lâu chưa được buồn nắng phổ vải biết mà phải một phần lỗ mà tiếc cứ đọc lâu chưa được buồn trăng chậm nói cái lỗ mà rồi hai số phần bảy chẳng trăng chậm nói xem bảy nắng cứ dân tổ trăng tiền là trăng tiếc cứ dân bốc tổ trong khăn lục dây máu chụp chụp ngày biết hai số cái lỗ tiền tập đan lục khăn trộn lục dây màu bạn chẳng sập thằng ó mà rồi mà phải cái lỗ hay là mình nóng lâu thay ní cứ dân nông ca sắc xa lâu dân cứ dân ở miền lâu cha thì cả na dân ở miền lâu cha chân dân tiêm tì ở crom sửa về dân cứ quạt lục prai cho nông prai làm bài sắc xa toàn đây mà đòn bạn cứ cặp prai lục cho prai làm đòn làm bài dân sắc xa hàn tiếp đây hay nam mới nông prai cứ dân đăng tha làm một tiết dân chụp ấy thì bạn tha lâu thay mặt xa đấy vì ở miền lâu cha lời chẳng tiêm tiêu dân đòn ná cái dân sắc xa đòn nằng dân sắc xa phải đó dân phơi phải đó bạn ấy ốp sạ bao giờ nó cứ trang thô thông thông bạn cứ phải là dân bọc mò nó cứ dân chỉ ốp sạ không bao giờ không nút lúc xây chân ra này dụng này lụa rồi bọc rồng hôn sốc khá rỉ ếch tết bạn bằng hàng thì sạc là nộp bốn đài chùm rồi nhạy cả lụa villa lông hai cái lợp nộp bộ cố căn tài miền phiếp tẹt tiền Tì tăng bao dương miền ở sạc ra nụ bộ phố ở đời xa tì tăng dương tì môi cư dương ở tì tăng nơi lờ cầm phố phân nông đại miền cầm phố chương một bộ mét hai giờ tì phí cư tì tăng bao dương nó cư miền ở ca sĩ thiệt tì chạy ở vậy đại chia sạc ra nụ bộ nó cư ở dương miền ở đi thà ca miền ở pleo top cho bì lớp nông nâng cư cho từ tì tăng ở nga mong thì thì đông bọc quạt nó cứ dân sắp ra mở đầm nã ca mau bay khai hào dành chẳng á chà dân miền phổ phết chìa tia là vén dân miền ở đây lố dân miền phổ phết chìa tia vì là print vì là queen nâng vì là king chà cầm rốn tí môi rồi bọc rộng hôn dân dân hai tha bộ rây ẩm rạch than xua đại miền ở tầm hôm đây cao sập hạch tà cầm rốn nước đá cứ dân chai chân chìa buôn bọn pi rồi xài sập đầy lố hai cầm rốn nó cứ nơi chất ở tập trung vào bọc vớ tập trung vào bọc vớ cầm rốn nước đá cứ dân ở về để bạc lụa máu ọt bàn đi tha thấm vào mũi khai hông dân lụa hỏi hai bà tọa mà tiết ở cầm hôn dân miền ở cầm rốn tí pi để hai tha bồ rây mô rọt than xuống cầm rốn nó cứ dân miền sầm nắng chiếp tiết vì là chà cầm rốn nước đá cứ dân miền tây đây ở ba sập bầm bảy hạch tá hai dân ở miền ở villa rồi hốt tạ đo một con bay rồi cao sập mùi villa ទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពព័ត៌មានជាតិរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជានៅពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះជាបន្តសូមអញ្ជើញទស្សនាព័ត៌មានអន្តរជាតិនៅពេលនេះនាងខ្ញុំនិងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា